हम हैं Arakan Rohingya Salvation Army, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó ókkol? Anai Media News Group or murubbi ókkol, acá gorí bála asó. Hás gorí añí hottún age torjoma gorí dilam de, KPNA r mosola. KPNA kousulé PNA zeén asé, KPNA r kousulé asé. Kenyá ókkolor party, itará de asé zaga yíanoré mukammal bábe kobza gorí félaiye. Arkanor maze zendilla Mog bagi ókkole 17 wán, toónottú 14 wán kobza goijjé, aró tin wán baki táki giyé Arkanot. Mog bagi mukammal kobza gorí no fare. Kenyá ókkole mukammal bábe kobza gorí félaiye. Thailand or border loiyóre kousulé PNA. Ítara yíanoré Bormattú zettót maze military hókumottú mukammal bábe kobza gorí faijjé, te ítara duniyar muúntu declare diyé. Añára KPNA yíanoré kousulé tamada nai amule hoiyóre ítara de asé nam diyóre ítara nize baze hókumot ekkán dec banaibálla saádde. Te mosola yíanor maze ítara aijjó de kobza goríyore ítara eçe honó hókumot hoiyóre duniyai accept no goríbo. Muhim hotá óiye de, ham céi ítara kobza goijjé eri. Muhim kiyá duniyai de asé ítarare kousulé tamada nai amule hoiyóre duniyai accept gorónne, sual óiye de yían. Duniyai zodi ítarare yían alek dec buli hoiyóre zodi accept goródde óile, tóile buzá zadde Arkanore yó Mogor dec buli hoiyóre accept goríbo. Borma hoó tukurá ói zaibo endilla óile. Borma hoó tukurá ói zaibo goi, Cem PNA alek ói zaibo goi, Kachin PNA alek ói zaibo goi. Hé, entiya Arakan PNA alek ói zaibo goi. Te ítara ziyán kousulé PNA asé, yíanor zodi duniyai accept goródde óile kiyólla, Kachin ókkolor party ye mukammal bábe yíanoré kobza gorí félaiye, eçe military ar kessú nai. Hotá buzón né, hóbor mozin zana zadde eri. Tóile ehón añárattú entezar gorá foredde, duniyaiye kousulé tamada nai hoiyóre, tarár gán alek goríyore ekkán dec hoiyóre accept gorónne sual óiye de yían. Zodi yíanoré kousulé tamada nai amule hoiyóre zodi accept goródde óile duniyaiye, hasetan kula tamaga United Nation e, tóile buzá zadde age zaiyóre Arkanore yó Mogor dec buli hoiyóre accept goríbo. Cem PNA, Kachin PNA asé de, híinore yó. Eçe de, dehór onora beci deri óite, eçe de asé, atiya duijja party ókkol ita alek saádde. Híinore yó alek gorí félaibo. Borma tukura tukura ói zaibo. Buzón né? Te ehón añárattú entezar gorá foredde, KPNA ziyán de asé ítara kousulé tamada nai amule hoiyóre de asé ítara kobza gorí baade duniyar muúntu de asé abas der. Duniyaiye ítarare ki goré, ki accept goré naki aró dhila goré, yían añárattú entezar gorá foredde, buzón né? Ói ji, cukran, assalamu alaikum. Yar baade arekkán hotá de, hás gorí Arkan. Oinno oinno elakar maze ítara, zendilla KPNA maze Keyin ókkolor party, Cem PNA maze Cem ókkolor party, Kachin PNA maze Kachin ókkolor party, ítarar hín, ítarar hók ítara tuadde. Ítara dhátu thaim dal umiu, ítara de asé ze duggún kúi asé ítarare diya baade yó, ítara nize baze de asé, ocúk gorí bóla ítara elaka ítara yían saádde. Tóile Arkanor maze duwá koum. Añctowá koumor maze Argini mikká rakó, ín bekkún Buddhist. Mosola óiye de Arkanor maze Rohingyar mosola, Rohingya musolman de talla. Óre mosola hín nai oinno oinno elakar maze. KPNA maze yó musolman táit fare, lekin ítara loi milaiya. Keyin ókkole musolmanore ítarattú hókottú mahrum no goré. Endilla Cem PNA maze yó musolman táile yó ítarare Cem ókkole hókottú mahrum no goré, ítarar partyr maze milai loiyé. Endilla Kachin ókkolore yó, Kachin PNA maze de asé, Kachin musolman ókkol asé, tarár maze asé milaiya. Forok gorédde hone? Arkanor maze Moge. Buzón né? Moge óiye de ducmoni lagiyé de beci deri óite hálle Rohingyar loi. Military hókumote yó Rohingyare Rohingya hoi accept no goré. Moge yó Rohingyare Rohingya hoi accept no goré. Mosola óiye de, Arkanor maze sirif Rohingyar masala. Buzó né, Rohingya musolman de tolla, ítara dórmo uggwá no de tolla, ítara hásot goríyore, ítara militari hókumote yó, ei Moge yó, Rohingyare de asé, decóttu hát dúaito saádde yíanolla. Hé decóttu hoi no manibólla saádde, ítarar main plan óiye de yían. Tóile oinno oinno zin elaka ókkol asé, zendilla ehón KMPN-e, ítara kobza gorí faijjé moto duniyar moto dhikela diyó, añára yían alek sai, alek dec banaibólla sai. Buzó né? Tóile endilla Moge tinnán cóor kobza gorí no faillé yó, 14wán kobza goijjé hísabe, Moge saádde añáráre de asé, duniyai de asé, kúla tamaka añáráre, Mogor dec hoiyóre añáráre accept gora zouk. Buzó né? Añár kéyalor maze oinno oinno elakar maze zen KMPN-or maze de asé, KMPN ókkole alek gorí felaiyé. Duniyai tarare alek dec hoiyóre accept goillé yó, Arkanor maze Rohingya sára honó dino accept no goríbo. Kiyólla Arkanor maze musolmanore ítara hókottu marum gorí felaiyé. Hé dec óitta no hoiyóre de asé duniyar moto tará dhikela der. Rohingyare edún zaladde, furadde, haredde, maredde, genocide goredde, sirif Rohingyare hé decóttu hókottu marum gorai, hé dec óitta no thóraibólla Moge yó, Bormaye yó. Buzó né? Tóile Rohingya ókkolottu diyan hal. Ekkán de Moge Arkanore kobza goillé Rohingyare de asé, Rohingya hoiyóre Mogore de asé, accept gorí farenné kúla tamaka iye. Yían ekkán. Dusra nomboror maze Rohingyaye zodi Mogor dhoilla ebbare no faillé yó, Maungdaw, Butidong, Rasidong ziyán Meyu Kreng hoiyóre Rohingyare ekkán alek goríyore nemiye dil, óno zomanat komse kom e tinnán cóor zodi Rohingyaye ettefak unity óiyore juddo jihad gorí kobza gorí faitto buliyore oinno oinno elakar dhoilla Rohingya dhikela di faitto. Zendilla Kenya ókkole dhikela diye ehón. Buzó né? Yían beci báfibar hotá, wallahi lazim, beci dhoóñr afsús lage. Rohingya ókkol sailé siyasotor maze ítara tuáñra bout beci age. Ar beci deri Rohingya azadi, Borma azadi faiyé lóti Rohingyare duk diye de. Rohingya zalai furai de. Tar bade yó Rohingyar murubbi ókkol óite, Rohingya koum óite úciyar no óiyo. Rohingyattú beci age zani faron accíl. Buzó né? Rohingya zodi ettefake unity óiyore zodi komse kom Maungdaw, Butidong, Rasidong tinnán cóor zodi kobza gorí faitto, oinno oinno asé, atte dui party zen Kenya ókkol duniyar moto dhikela di faitto, añára yían alek sai, en hoi faitto. Ar noile añárar hók añárar hári loi diyan tar añára wafes diya zouk. En hoiyóre khátti gorí tiyar faitto duniyar moto. Bodnosib añára Rohingya koum. Bodnosib añára eddur gorí no fari. Añárattu no fari de tolla ehón ki gora forer? Edde háñttu militariye, hé, ar bar Arkanore kobza gorí falla, kobza gorí Rohingyare hók dibo falla, en hoiyóre militari, hé, militari side lowa forer. Ar edde háñttu Mog báiye kobza gorí felaiyé. Mogor dec hoiyóre duniyai kobza goille de asé, e duniyai accept goille, Moge Rohingyare hók dibo falla, e falla falla maze de asé Rohingyar e wokto yían de asé borbad zar goi. Hotá buzón né? Tóile mor bái ain, hone ki Rohingyare accept no goribo? Moge yó Rohingyare Rohingya accept no goribo, Bormaye yó Rohingyare Rohingya accept no goribo. Ótolla fottí din hoi de, hé, Rohingya musolman hísabe Allah, Allar nobi hoi de torikar uore aiyóre Rohingyattu Rohingyar hók olla buli ham gora foribo. Beci no bana tinnán cóor zodi añára kobza gorí Rohingya koum rakí faitam, duniyar muúntu de asé añára dhikela di faitam, oinno oinno KMPN maze zendilla ítara dhikela diyo. Añára gán añára alek sai, kousuli tamada nai, hoiyóre banai fela sai. Buzón né? Moge Mogor dec banai fela sar. Rohingya zodi Maungdaw, Butidong, Rasidong tinnán, Meyu Kreng, actually tinnán cóor zodi kobza gorí faitto, Rohingya yó dhikela di faitto. Rohingya beci dhoóñr bodnosib, wallahi lazim. Te muúmikká faribó de endilla dehá no za, kiyólla ezzonor e mikká mikká ranar de. Ezzone mikká mikká ranar de. Duwá murubbi ek hotár uore aiyóre Rohingya koumore de asé, tosolli de Rohingya koumore de asé, hók olla buli dawot de endilla nai. Duwá murubbi de ettefak nai. Kengori Rohingyar masala ói zaibo? Yián óilde ekkán decór masala, ekkán uggwá koumor hókor masala. Ere ekzone, duizone, uggwá party, duwá party goré de ham noó. Fura koumottú ettefak unity óiyore gorá foré de ham yián. Te yián añárar bodnosibor zoriya Rohingya koum añárar ói no óiye. Te muúmikká de kidde ói no óibo endilla. Aijjó wokto asé, ó Rohingya koum ókkol gúmot no táikko, seton ói zagói. Oinno oinno koumor uzu só. Baár mikká no dure no zaiyóre, decór bútore só. KMPN, KCMPN, CMPN, Eçe eçe ziín hátiyar dóri eré asé ítara azadi tuar. Tará dhátur théng lumiyó. Tar baade yó ítara asé nize baade ocúk ín tuar. Buijjó né? Rohingyare edún genocide gorí haçi mari baade yó Rohingyare hók ottú mahárum gorí, dec sára gorí baade yó zodi Rohingyattu zodi hókolla buli juddojohod gorá no foredde óile, honíkka Rohingyare loi no diyó azikkol, buijjó né? Rohingyattu hámaká, Rohingyar ham Rohingyattu gorá foribó. Toi duniyaiye Rohingya hoiyóre sinibó, Mogottú yó mana foribó, Borma military hókumottú yó mana foribó. Rohingya zodi káñti thík gorí Arkanor zominor maze tíyai faredde óile, oinno oinno party dóilla, diyan ekkán cóor zodi kobza gorí tíyai faredde óile, duniyaittú mani za foribó hámaká. Accept goríbo duniyaiye yó, Mogottú yó mani za foribó, military hókumottú yó mani za foribó, Bormattú yó mani za foribó. Yián hoitám mone hoór bái ókkol, aijjó wokto asé, ó Rohingya koum ókkol gúmot no táikko, mor bái ain, mor maa boin, baf bái ókkol, ikká ikká daira de asé, Barmikká settle óibolla kucíc no goijjó. Settle tuñí ezzon óiba de, tuáñr ek family óibo de. Héçe yó gulamir tola táiba de, kintu tuáñr fura koum borbad zaibói goi. Híinor zimmadar onora óiba. Táibolla kucíc no goijjó. Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, jan di óile, hún di óile nizor decore azad goríbar, gulamittú Rohingya koum azad goríbar kucíc goró. Azadi zindigi Arkanor zominot guzara goríbolla kucíc goró. Hás gorí Arkanor maze din Islamore abbar noiya gorí tuthong goríbolla kucíc goró bái ókkol. Arkan hoó de yián Rohingyar dec. Duniyair maze honó mikká cánti nai báilla nizor decot dóilla. Dec yián dhahañt ókkole hári loi zargói de, sur ókkole hári loi zargói de. Yián añárattu dhahañt ínore duñraiyóre, hún diyóre dec yián abbar añárattu Rohingya koumottu luwa foribó. Yián óiye de hók hotá, yián óiye de guarantee diya hotá bái ókkol, buijjó né? Táibolla kucíc no goijjó. Nizor azadilla, nizor decor azadilla, nizor koumor azadilla kucíc goró, Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.